Di takana kipuah tadi malam nyo, Mari? Kalu-kalu. Hah? Lapeh. Sakali lai. Lapeh. Ko tibo di siliak harimau. Yo. Oke. Wah. Angko, ko siliak harimau. Ha, ko nyo. Putarannyo ko, ko kipuah nan kamari. Ha, ko nyo. Itu jawaban nan tadi tu. Perputaran tadi tu. Nan gilik tadi tu. Tabayang inyo ka masuak ka? Yo. Kan maondoh kamari tu. Yo. Ondoh nan dibayia rusuak ka? Ulang baliak mari. Sekadar situ sajo masuak. Ah, tu perputarannyo. Yo. Nan gilik tadi tu. Yo manjujuik siko tadi tu. Eh, paham tu. Uish, ko itu. Sibaknyo tu kamari. Ko rambuiknyo ko dapek. Eh, wah. Tu tibo di harimau tu. Ngarati? Ai, alah, patah aja, mari. Kalau kelanjutannyo, tek. Oh, aku je tu. Bahabih-habih tu. Kapalo ko, eh. Bagi patah tangan ko. Ka situ sajo. Apalagi kalau masuak ko. Situ sajo karipuak intinyo. Cokoknyo kamari tu. Taraso, Afi? Afi? Paham? Kok diambiak ko, ha, ko. Patambah manjadinyo. Masuak kamari. Kok manumpang lai ko kamari. Situ sajo nyo mainnyo. Tetap ya? Lai. Kok ka manjala gitu. Pam. Kalian salah-salah kaprah, kalian manangkok tangan petek, eh. Nyo iko sajo nyo. Salah-salah kalian ambiak sikap gitu loh. Ngarati? Kipuah lah siko kan. Ngarati? Nyo situ sajo nyo. Perpindahan tangan tu. Jadi perpindahan ko kamari ko kalian harus fasih gitu, gitu lah. Tu. Ko kalau tibo di harimau tu. Ko nyo tu. Masuak nyo tadi tu. Ah, tu nyo tu. Siko kamari. Tu nan kipuah, nan kipuah ka panggadang tadi teh. Ngarati? Harus jaleh situ tu. Ni masuak kamari. Main bawah, main bawah tu. Sarangnyo kamari teh. Tabayang? Yo badorongan habih-habih tu, tu. Ko nan dibayia tu rusuak tu. Sabab ko titik vital ko. Ko titik vital. Kalau kalian bayia di siko, ndak ka baa bagai, cubo bayia di siko, Pak. Ka cikuiknyo tu. Tapi kalau siko, ndak ka baa bagai doh. Ka batu, ah. Ka batu, ah. Iyo dah. Akan tu. Oke, ha, nyo kamari ko. Ha. Sentak kamari, idik kamari, idik ka siko. Situ je tibonyo. Masuak kamari, masuak kamari. Iko nyo megang ko, ako masuak ka lihia masuaknyo. Ha, di situ sajo je. Tabayang? Harus dibiasakan itu tu. Ha, ko nan kepoh tadi ko. Ha, ko ni, ha, tu. Ka situ sajo nampak tu. Ha. Nyo kan iko tadi tu. Iyo. Nan manjala situ. Iyo. Situ sajo nampak tu. Kalau lamo-lamo, sudah pikia. Tu. Turun kamari. Ko. Iyo. Iyo, iyo. Salah tu sedal, tu sedal ko nampak tu. Oke. Ha, buat. Start. Oke, ko. Iko masuak kamari ko. Yang. Iko. Apo gambar-gambar, aponyo model itu? Yo. Jadi kajanyo tu kamari. Paham? Tabayang? Yo. Jadi, nan tangan ko dak buliah lapeh, kata. Ha, situ aponyo. Ha, tu. Kaja kamari. Oke, ko. Putaran tangan, putaran tangan siko. Tabayang apo? Oke, supayo tangan dak bisa diputa. Iyo. Ini taraso je, mari? Iyo, lah taraso. Jadi, ko ambiak. Kalau aponyo kamari. Itu patah. Lah, putarannyo kamari ko. Bum. Oke, ambiak siko. Ha, tu. Manutuik ko. Iyo. Ba cincin. Lah, iko ambiaknyo kamari. Samo. Posisinyo itu. Jadi kuncinyo kamari ke, awak mangaja ko. Raso di mari. Paham? Oh. Ah, tu teh. Tonggoan, lutuik. Bum! Wah, tu nyo ko. Masuak siko ko tu. Putaran tangan tadi. Tabayang ko, ko nyo masuak siko. Wah! Situ aponyo? Tabayang ko nyo, nan aponyo kamari tu. Tabayang. Iko ko lah bayang, tak ada masalah tu ko. Ko manggariknyo tu, tabayang, cubo bisa manggarik tangannyo mari. Situ je tibonyo. Iyo. Pum. Masuak itu situ. Tatap ko dirusuak kamari. Oke, nan kaduo, pacahnyo samo kamari masuaknyo. Tu. Jadi, dek iko ko dapek masuak siko ko. Ah, tu nyo tu. Kaki ke. Oke, tu nyo tu. Oke. Ko masuak kamari, ko sandangnyo. Ah, tu nyo tu. Ko dapek sandangnyo ko pas siko. Tabayang? Jatuahnyo tatap, ni ko se geser nyo tu nyo. Ah, tu. Mambawa ka bawah. Iyo. Lai, mari. Lai. Putarannyo siko, lapihnyo siko tu. Kamari siko bawanyo. Kito bayang je tadi. Kan iko putaran kamari ka? Iyo. Nah, situ sini aponyo. Jalannyo kamari tu. Ah, tu. Iko kalau main ka bawah, nama jalan nan tadi tu, itu je nyo tu. Ah, siko sini aponyo tu. Paham, kalau pingin mangaripuaknyo teh, ko iko ko balarian tu. Makin talari ko, makin badaruak tu. Jadi tabayang? Ah, situ sini aponyo tu nyo. Kalau ka manjalannyo teh, situ sini ikonyo teh. Wah, tutuik ko paratian. Siko lai apo, Wan? Ko bapuang ko. Situ aponyo? Itu aponyo? Ngarati? Situ sini aponyo tu nyo. Baru ko. Tatap inyo nan dicari, tatap ko rusuak. Tu. Paham? Paham? Ko. Ha, tu bukaknyo liak. Situ je tibonyo. Sagitu se kecepatan kaki deh. Iyo bana, iko ko nyo. Tabayang? Kada buek je tu, ah. Apo ko? Situ je nyo mambukak je nyo. Harus capek kalian tu. Ko ka mangunci ko. Iko, ha. Iko, ha. Tabayang? Samo gerakannyo tu nyo. Coba. Wah. Masuak. Baru kamari. Wah. Oh, itu kira-kira sorry. Mari, nyo putaran itu. Ha, tu. Wah, angkek tu, eh. Ayo marabah waktu je mari kan. Malabuik si Peri. Oh. Ah. Indak, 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 indak. Ah.